My name is Belinda Kasudi. I have a family, husband and 5 kids. Mimi ni mkulima. Rydw i'n ffermio. Cyn i mi ddechrau gweithio fel ffermwr, roedd y mywyd yn anodd iawn. Yalikuwa maisha ya kustruggle sana. Yma, yn Ned Agoreti, mae bobl yn ennill llai na $1 y diwrnod. Mae darparu bwyd eich plant yn anodd iawn. Pan fyddwch chi'n dod o hyd i swydd, byddwch chi'n cael cyflog bach, ac maent yn manteisio arnoch chi ym mhob ffordd. Roeddwn i'n gweithio fel gwraig tŷ. Roeddwn i'n ymbil am arian i dalu am ddillad ac am loches. Cefais wybod am brosiect i Marisha Kilimo drwy Beacon of Hope. Drwy'r gwersi, llwyddais i gael y sgiliau oedd ei hangen arnaf. Llwyddais i gael gardd gôn. Yn yr ardd gôn mae gennyf sbigoglis, betys, sukuma wiki a managu. Mae gennyf cansera a terera yno hefyd. Manteision yr ardd gôn yw fy mod i'n gallu tyfu fy llysiau fy hun. Mae fy nheulu yn falch iawn o gael bwyta llysiau glân, heb gemegau yn agos atynt. Pan fyddaf yn gwerthu fy nghynyrch, gallaf ennill arian, gallaf dalu am ffïoedd ysgol. Yn awr, pan fyddaf yn dychwelyd adref, mae'r parch wedi dychwelyd. Rydw i yn awr yn gallu diwallu fy anghenion fy hun a helpu fy ngŵr i dalu'r biliau. Rydw i'n gallu darparu llysiau gwyrdd, mae yntau'n gallu darparu'r blawd corn. Mae bywyd yn fwy cytbwys. Thank you very much for making me to be an independent woman.